Sa mga panginot na barata, college student arestado sa 200,000 pisong shabu. Bistadong vlogger hinabunan, PNP may person of interest na. Bangkay ni lalaki na-discover sa Daculambolo River sa San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Nawawarang lolo sa Tabaco City, nadukayang gadaan sa Sarong Ampas. Asin, early registration para sa school year 2025 to 2026 nagpuna. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Lunes, Pebrero 3, taong 2025. Sa detalyes, graduating na college student sa Naga City, arestado sa 200,000 pisong kantidad nin shabu. Si Regine Bues sa detalye. Nadakop kang pulisya ang sarong 26 anyos na college student sa sarong bypass operation alas 4 kasuod manghapon sa Purok sa Iskandar Street, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City. Pigbisto ang suspect sa alias na Jangkang Barangay Piña Francia, parehong syudad. Makalihis na mapabakalang kaini ang police pusher buyer ni sarong pidasong heat cell transparent plastic sa sining pigtutubo din na shabu. Nakuha pa sa posisyon niyan pukomas o menos 40 gramo ng pigtutubo din na shabu na may street value na pukomas o menos 272,000 pesos. Dahil po yung ining suspect siguro dahil niya po expected na siya madadakop. Kasi kang nagkaigwa na po ng operation, kan dinakop na po siya. Although, igwa siya ng pagsayo ba, pagtanggi. Pero dahil naman po siya nakahanaglag, dahil naman itong nag-put up pa ng resistance. Pero sabi ka ng mga operatiba, garo siya napapahibi na dahil niya matanggap sinangyari sa iya. Alagad, ang ito, consequence na kaya po niyang atubangon dahil sa ginibo niya ang pag-engage sa illegal drug activity. Nadakop si alias Jan kan pinagsarong para sa Can City Police Drug Enforcement Unit, Naga City Police Station 2 Station Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit Naga City Police Office, Padaya Naga asin sa pakikipag-koordinar sa Padaya Bicol. So palagos na po na labanan ng illegal drugs, wako lang pong PNP, wako lang pong PDEA and other law enforcement agency ang naglalaban, hindi kundi mas effective po kung kaibanta ang community sa paglaban hindi sa illegal drugs. Magtao po kita ng matibay na information, dahil po kita magtangkilig asin kung igor kitang kapamilya na kabisto na engage kung pwede kasi ng mapugulan, pwede kasi ng masabihan na dahil na maggamit, dahil na magpabakal. Mas magayon po, alagad kung dahil talaga, hayaan ka po ang law enforcement ng ibon as in ng trabaho, as in dahil na po pagsayangon, sa to yung future, lalo na ini yung na-involve ubin pang maray, as in sabi nga ikan, graduating student po ta. Nasa kustodiya na kanautoridad ang sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bues. Bistadong komedyanteng vlogger gikan sa Camarines Sur nabiktimanin parabon. PNP may person of interest na, si Danica Garcia sa detalye. Sarong bistadong vlogger sa Bombon, Camarines Sur ana biktimanin parabon maagahon kay ning Sabado, Pebrero 1. Nalalay sa vlogger na si Monris Seya o mas bistado sa apod na kasi vlog. 37 anyos, kan Zone 5 Barangay San Antonio ang 36,000 pisong cash, drone asin sarong sling bag na may laog na mga personal na gamit. Basado sa investigasyon kan PNP, nasa katahawan ng pagkaturog ang pamilya Seya kan laugon kan sospek. Pagmata niya po, mga around siguro tong mga 4 a.m. ata si pagmata niya. Nahiling niya na mana si mga gamit niya. Dahil man po na-reparo kasi na turog-turog po sinday. Ang lumay mo silang maski nagbatok na ayam, ayaw man kasi prior to that, ayam nagda. Kaya nada, sabi ka nga na tigihilo na da si ayam. Kaya mayong tribok o ano pa man na nadawag siya. May person of interest naman ng Bombon MPS. Alagad nagsayo man na muna ng hepatura na pangaranan ng sospek nga ni day makompromiso ang investigasyon. Ang mga reminder po pag-abot sa Kayan,
arog kani kasi bako lang po ang lugar kang bumunang may naabuna, mga ibang lugar pa po ang naabunan. So ang reminder mo lang po is isikyo po sa tuyang harong. Siguro nakaralak bago magturog, then sa likod kang harong, palagan mga itong related na mga ilaw. And then most pinaka-advice may is mag-log ng mga CCTV kasi ang CCTV is kakulang bagay po para makatabang pag-abot sa investigation. Kasong theft naman ang kakahampangon kan sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Para graba, gadan kan maanod asin mabutod sa sarungsalog sa Camarines Norte. Si Hercules Barbacena sa detalye. Sarong bangkay nin lalaki ang nadukaya nagpapataw-padaw sa Dakulang Bolo River sa barangay Dakulang Bolo, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte kaining Biyernes, Enero 31. Pigbisto ang biktima na si Raimundo Oriel, 51 anyos, may agom para graba sin residente kanaunang bita na lugar. Basado sa investigasyon, agang amay kan Enero 30 kan itaas sa Red Rainfall Warning ang banwaan huli kan daing untok na pag-uuran. Alagad sa ibong kan abiso, nagpasiring pasasalog ang biktima para maggraba. Darakan pag-uuran ang paglangkaw man kan tubig sa salog. Mag-aalas 10 din aga, pigbalong abuton subot kan biktima ang sarong inanod na drum, alagad aksidente ining nakabuta sa pigkakaputan niyang puuninyog hasta sa siya an anudon. Nai-report man tulo sa otoridad ang insidente na marikas na nagkundusar ng search and rescue operation, alagad ay na naisalbar pa ang buhay kan biktima. Pero may isang tao sa nakita nga na mula dun sa siguro ang estimate ko kasi siguro yung simula siyang bumagsak 40 to 50 meters doon sa nagsimula. And then, nung nakababa na siya, parang naitaas na lang yung kamay niya. At yun, may nakakita nga, pagtaas ng kamay, and then lumubog na siya, hindi na siya nakita pang muli nung taga doon mismo sa barangay, sa area. Mientras tanto, sa Donsol, Sorsogon, sarong bangkay manin lalaki anako ang gadan asin nagpapataw-pataw sa sarong kanal kasubagong aga. Padagos pang pig-aaram ang pagkakabisto kan biktima. Maigot man in pig-iimbestigar kan otoridad, urog na kung nagkaigon in foul play sa pangyayari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Nawawarang lolo, gadana kan madukayan sa sarong ampas sa Tabaco City. Investigasyon kan otoridad nagpapadagos. Si Angeline Dagta sa detalye. Bangkay na kan makuha ang sarong 85 anyos na lolo na napabaretang nawawara sa Tabaco City. Alas 11:30 nin ugto kaining Sabado, Pebrero 1 kan madiskubre ang bangkay kan biktima sa ampas sakop kan kabubuldan sa barangay Marirok, parehong syudad. Pigbisto ang biktima na si Pastor Almonte na residente kan parehong barangay. Enero 26 kan huring mahiling na buhay ang biktima. Makalihis na magpaisi sa iyang pamilya na bibisitahon kay ini ang paglugaring na daga sa barangay Bono at parehong syudad hasta sa daina makauli pa. Ito ay mataas na po ito, mataas na parte ng bundok. Hindi na po nakabalik until such time na nag-conduct na kami ng mga search and rescue operations. Tulos man na nagkondusir ng search and retrieval operations sa lugar ang Tabaco City Disaster Risk Reduction Management Office, BFP Tabaco, PNP Tabaco asin iba pang rescue teams kung saan nadiskubre kan grupo ang bangkay kan biktima sa nasabing ampas na may rarom na Sanggatos Metro. Doon sa sitwasyon na nahulog siya, siguro hindi na kabisado yung terrain dahil sabi nga ng pamilya ay more than 7 years nang hindi nakakapasyal doon. So probably hindi na siya familiar doon sa track, sa terrain. Kaya may laking bangin doon na gali, actually gali 'yon, doon siya nahulog. Pero doon mismo sa baba, kung saan siya nahulog ay nakapaglakad pa 'yon. Meron pang approximately 15 meters na layo na nilakad ni Mr. Almonte. So as to the cause of death, hindi na po tayo nabigyan ng information doon sa kanyang death certificate. Pigpapatentehan ng unyanan bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Early registration para sa school year 2025 to 2026 nagpuna. Asin selebrasyon kan Chinese New Year Salbay matrayumpo. Kapuso actor David Licauco nakiugma. Yan siniba pang bareta sa pagbabalik ng Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo. Para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo.
Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapektar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan ng bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Nagbabalik ang ako Bicol Online TV. Early registration para sa school year 2025 to 2026 nagpuuna. Si Arielo Bea sa detalye. Nagpuunang mag-ako ang Department of Education Bicol nin enrollees para sa school year 2025 to 2026. Kaining Enero 25 kan puunan ng early registration para sa mga estudyanteng mga klase sa kindergarten, grade 1, grade 7 as in grade 11. Sigun sa tagapagtaram kan ahensya na si Mayflor Jumamil, kan Pebrero 1, total na 125,000 na mga estudyante na nakapagpa-enroll sa 3,375 pampublikong eskwelahan sa elementarya as in sekundaryang eskwelahan sa rehiyon. Noong February 1, na hapon, meron na tayong total enrollees of 125,180. Yung details naman po nito ay makikita natin nakapost doon sa official Facebook page natin sa DepEd Region 5 Bicol. Paglilinusan ng kanahensya na may cut-off age para sa mga klase sa kindergarten kung saan basado sa DepEd Order No. 20 Series of 2018 kay puwan na 5 taon na aki sa mga petsang Hunyo 1, 2025 hasta Agosto 31, 2025. Nangapodan man ang DepEd Bicol sa mga magurang na aprobitsaran ng gadan early registration. Ang panawagan namin ay para sa mga parents, sa mga magulang at sa mga guardians ng mga learners natin na papasok sa kindergarten, grades 1, 7, and 11 for school year 2025-2026. So take this opportunity na po until na lang po ang ating enrollment para sa early registration up to February 15. So may time pa naman, pwede pa naman po kayong pumunta sa mga schools. Hingi lang po ng enrollment form doon sa naka-assign na teachers or personnel ng eskwelahan para sa early registration.
Piglalauman naman kan ahensya na posibleng magpakol sa 550,827 na enrollees para sa nasabing school year. Madular ang early registration sunod sa Pebrero 15. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Ubea. Ako Bicol Party List nagkondusir nin duwang aldaw na medical mission sa Manito Albay sa 600 na residente na kinabang. Si Regine Bues sa detalye. Sa obhetong mairani sa mga residente kan Manito Albay ang mga libreng serbisyong medikal kan Ako Bicol Party List, dinayo kan Ako Bicol team as in volunteers sa nasabing banwa ang kan uminaging simana. Ipiglatag ang mga serbisyong ini sa Manito People sa auditorium kay ning Enero 30 as in Enero 31. Ang residenteng si Gia Ramirez kan Barangay Dinapian, dakulaan pasalamat na naidarakan Ako Bicol ang siring na serbisyo sa indang banwaan. Salamat po sa Ako Bicol po ta nagdigdi po kamo sa bayan po kang Manito na natabangan mo man po. So gabos po na yaon po ang po digdi sa samuyang lugar po. Ipigpapasalamat manipunong Barangay Josidita kan Barangay Kabakungan na dain nakalingaw ang partido sa pag-alalay sa mga tagama nito. Papasalamat po kami ng mga tagama nito. Sa medical mission dinara po digdi sa banwang kang Manito kang partilis Ako Bicol. Kaya dakula una bagay iniyo sa gabos na mga tagama nito. Salamat sana. Para sa medical check-up as in libreng bulong na nauman ng partido din mga pagkaon. Padagos mo na nakakatabang kan partido sa pagtaong serbisyo ang PNP Bicol as in Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Kasi Ako Bicol, we aim to at least empower the community and help them. So syempre, saro sa purpose ta ang pagtabang sa inda sa aside sa pinansyal, tapos digdiman sa pagtabang sa problemang medikal. Sa kabilugan, sa 600 na individual hali sa Barangay Pawa, Barangay Hulugan, Barangay Balabagon, Barangay Kavit, Barangay Nagotgot, Barangay Kabakungan, Barangay Kawayan, Barangay Malubago, Barangay Tinapian asin Barangay Manumbalay ang nakinabang sa nasabing aktibidad. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Chinese New Year makulurman na pigsilibrar sa probinsya nin Albay. Kapuso aktor na si David Licauco nagpaugmaman sa pagtripon. Si Angeline Dagta sa detalye. Maugmang nagtiripon kasuudma sa Ibalong Centrum for Recreation sa Legazpi City ang ginatos na Filipino-Chinese sa Albay para isilibrar ang Chinese New Year ngunya na 2025. Pinanginota ng aktibidad kan Legazpi Albay Chinese-Filipino of Chamber Commerce Incorporated asin kan Chinese-Filipino community sa probinsya katuwang ang gobyerno probinsyal kan Albay asin Department of Tourism. Sa lahat ng nag-participate at dumating ngayong hapon na nag-join sa pag-celebrate ng Fiesta Chinoy 2025, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyong pinakitang pagtangkilik at pagtulong at suporta sa aming selebrasyon. Sa nasabing pagtiripon, dai pwedeng mawara ang Dragon Dance asin iba pang cultural performances. Ang Phil Chai na si Raymond ugma na pigtatauanin importansya kan mga albayano ang nasabing selebrasyon, kung sa mas na ipapabisto ninda sa publiko ang sa indang kultura asin mga tradisyon. This type of event is very important para din naman po, lalo na po sa mga new generation na di masyadong alam sa Chinese community, at least na-immerse nila yung kanilang sarili na kung ano yung mga practices or beliefs ng Chinese community dito sa Legazpi. At least we try to immerse ourselves. Mag-participate po tayo sa mga ganitong type of events para hindi mamatay yung culture, especially ng Filipino-Chinese community here in Legazpi. Ugmaman ang 70 anyos sa si Mirna Gonzalez sa makulor na selebrasyon kan Chinese New Year ngunya na taon. Istorya niya sarong dekada man siyang naging paratukdo sa Tobacco Paging School sa Tobacco City na nakatabang sa iya nga ni mas mabistuhan ang kultura kan mga Chino. In fact, this is I think the 4th time I attended such event and I found it very meaningful activity because it can bind, it can make Filipino, pure Filipino and pure Chinese to understand each other and become friends. Nakiugmama sa selebrasyon si Kapuso actor David Licauco na proud albayano. Chinese ba sila? Chinese ba kayo? Hindi sa ako ba? Di ba lang?
Bicol. Dahil yun ang akin from here. I'm from Tabaco actually. My mom is from Tabaco. At saka yung lola ko rin dyan and yung uncle ko is dyan. Presente man sa venue si Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. asin si Albay Acting Governor Glenda O. Bungaw na kapapigrekognisar ang kontribusyon kan Filipino-Chinese community sa ekonomiya, turismo asin trabaho sa probinsya. We cannot discount the fact that they have contributed a lot to our country, to our community, and their culture and the opportunity that they have contributed para sa satuyang mga kababayan Legazpeño is truly one that we have to be thankful. Sobrang tagal na natin tong ginagawa, and this is also to show yung PhilChi brothers and sisters natin na maraming salamat. Gusto natin magpasalamat sa contribution nila pagdating sa ekonomiya ng Albay. Kaya partners talaga. Apwera sa mas maipabisto ang kultura asin tradisyon kan China. Mauot man na maipahiling kan Filipino-Chinese community sa Albay ang magayon na relasyon kan mga Pilipino sa saindang mga Chino sa ibong kan mga isyu na pigkakaatubang kan duwang nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!